student, Standard 8 English Medium, Subject Maths. To be continue, exercise 3.3, question number 4. Draw a rough figure of quadrilateral that is not a parallelogram but has exactly two opposite angles are equal measure. हमें ऐसा पैरेललोग्राम ड्रॉ करना है ऐसा क्वाड्रिलेटरल ड्रॉ करना है जो पैरेललोग्राम नहीं है लेकिन उसकी ऑपोजिट एंगल्स जो है वो एक पेयर कॉन्ग्रुएंट है। तो मीन्स यहाँ पर ए क्वाड्रिलेटरल ड्रॉ किया हुआ है ABCD, जिसमें एंगल A और एंगल C दोनों का जो मेज़र है वो सेम मेज़र मीन्स 110 डिग्री दिया है और उसकी ऑपोजिट साइड जो है मीन्स वो जो है वो भी कॉन्ग्रुएंट नहीं है। ओके, वो एक काइट टाइप्स का एक क्वाड्रिलेटरल है। उसके बाद सेकंड जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट 5, द मेजर ऑफ टू एडजेसेंट एंगल्स ऑफ अ पैरेललोग्राम आर इन द रेशियो 3:2, फाइंड द मेजर ऑफ ईच ऑफ द एंगल्स ऑफ द पैरेललोग्राम। तो मीन्स यहाँ पर हमें पैरेललोग्राम की जो प्रॉपर्टीज है वो पता है कि उसमें एडजेसेंट एंगल्स का जो एडिशन है वो 180 डिग्री होता है, दैट मीन्स इट्स अ सप्लीमेंट्री। तो मीन्स यहाँ पर रेशियो हमें दिया है 3:2, तो मीन्स वहाँ पर उसमें हम सपोज करेंगे लाइट टू एडजेसेंट एंगल्स बी 3x एंड 2x। नाउ वी नो दैट एडजेसेंट एंगल्स इन अ पैरेललोग्राम आर सप्लीमेंट्री, so here we write 3x plus 2x equals to 180, means 5x equals to 180, so x equals to 180 upon 5, that means 36 degree. It's a value of x. Now first angle is 3x, that means 3 multi value of x 36, so equals to 108 degree. Next another angle is 2x, so 2 multi 36 degree, so it's a 72 degree. Now next question number 6, two adjacent angles of a parallelogram have equal measure and find the measure of the angles of parallelogram. तो मीन्स यहाँ पर हमें पैरेललोग्राम जो है उसके अंदर प्रॉपर्टीज हमें पता है, जैसे कि ऑपोजिट एंगल्स आर इक्वल and adjacent angles are supplementary. So here given that two adjacent angles are equal, so let the adjacent angles be x, so x plus x, here we write adjacent angles are supplementary in parallelogram, so x plus x equals to 180, that means 2x equals to 180. दोनों adjacent angles इसमें supplementary है, means ये जो parallelogram जो है उसके अंदर हम देखें तो उसमें एडजेसेंट एंगल जो है वो दोनों सेम मीन्स इक्वल मेजर के, और वो दोनों कैसे है, x हमने सपोज किया है, तो मीन्स x प्लस x इक्वल्स टू 180. नाउ x इक्वल्स टू 180 अपॉन 2, दैट मीन्स 90. अब एक का मेजर 90 है, दैट मीन्स उसकी ऑपोजिट एंगल जो है वो भी उसी की तरह वो 90 डिग्री हो जाएगी. So here we write x equals to 90, that means its opposite angle also it's 90. Now each adjacent angle is 90 degree. Now x plus x equals to 180, so x equals to 60. Next question number 7, the adjacent figure HOPE, so it's a parallelogram and find the measure of x, measure of angle x, y, z. State the properties used and find here given that in figure HOPE, जिसमें मेज़र हमें E का मेज़र X, यहाँ पर एंगल OPH उसका मेज़र Y, और एंगल यहाँ से एक्सटीरियर जो एंगल से वो 70 डिग्री दिया है. नाउ
angles of linear pair HOP. This angle and this angle both are linear pair, so these angles it's become HOP, it's a 110 degree. Now afterward value of x equals to, here we get 110 degree because of its opposite angle and parallelogram. Now afterward PHE angle, PHE that means this angle, and angle HPO, HPO that means this angle, both are its alternate angle. Why? Because it's become Z shape and two parallel lines between transversal to PE. So the value of both are same. Now y equals to 40 degree. Now y equals to 40 degree. Here angle EHO equals to, angle EHO means whole angle, it's a 40 degree plus Z equals to 70 degree. Now Z equals to 70 minus 40 equals to 30 degree. It's a corresponding angles between two parallel lines. Here both are parallel lines HE and OP, and between there these angles it's become corresponding angles, and corresponding angles are also equal. So both are 40 degree plus Z equals to 70, so the Z equals to 30 degree. Now here we have got three values, x equals to 110 degree, y equals to 40 degree, and Z equals to 30 degree. Now next question number 8. In question number 8 there are two figures given. First figure G, U and S. Here it's a parallelogram, and we know that opposite sides are also equal in parallelogram. Now here we have to find out the measure of their x and y. So here first we write GS equals to UN. Both opposite sides are equal. GS that means 3x equals to 18. So x equals to 18 upon 3, that means x equals to 6. Now afterward also both opposite side GU and SN are equal. So 3y minus 1 equals to 26. So 3y equals to 26 plus 1, that means 3y equals to 27. Now y equals to 27 upon 3, that means 9. So here both value we have got, x equals to 6 and y equals to 9. Now next second figure, see in figure RU and S, it's a parallelogram. Here both diagonals are intersect. So y plus 7, here y plus 7 equals to 20. Now in parallelogram y plus 7 equals to 20, that means y equals to 20 minus 7, that means value of y equals to 13. Next in second diagonal we have seen that x plus y equals to 60. X plus y equals to 16. Here we have already find the value of y, it's 13. So now put the value of x plus y, means x plus 13 equals to 16. So the value of x equals to 16 minus 13, means x equals to 3. Here students in figure both value are become same because of in parallelogram diagonals are bisect each other. This value x plus y equals to 16
and second diagonal y plus 7 equals to 20.